MP agatade agania da·o MP-rangko watata ong·ode branggen, Delhio branggen, Delhi dal·gipa biapsa. Ino mamung kam ka·na man·jawa, MP rangko watata brange bon·aigen ine. Brange basalanara. Mingsa donga. Iade bi·sani kattasan ong·aia, kattani katta. So, bisongna agre, bisongni nokdangna agre, an·ching Garo Hills-ni manderangde, darangba na·o dake Delhi ong·jamena, Bangalore ong·jamena, uandakgipa city-rangko nikkujanimina bisongni ma·siani unonasan sokbaenga. So, unigimin anga bisongni agananiko maiko jeemina agan ine donggen. Bisong brangatna sikoba bisongsa, brangatna sikoba bisongsa. Indiba, anga bebera Garo Hills-ni darangba brangde brangjawa. Brang chong·motja ma·sia, gimikan ma·sia. Maina da·alo an·ching songadamni mandeba, haiwa Bangalore-na, Karnataka-na, Chennai-na, Mumbai-na, Pune-na, ingiparangchi kam ka·enga. An·chingni me·su palgipani bi·sarangba kam ka·tokenga, uarangchi bang·preta kam ka·gipa. Angni Purakasini bi·sarangan Bangalore-o, maina agana ua tailoring maibarang kam ka·tokenga, bang·a bilongen bi·sa bang·preta an·chingni Garo Hills-ni bi·sarang. So, anga bebera bisong iarangko nikkuja. Uni giminsa haida bisongni ma·siani gita, uiani gita, haida bini part-ode bia kakket ong·enaba donga. Indiba bebera Garo Hills-ni manderang mamung saloba brangjawa.